إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Jadi hari ini kita membahas masalah jakat fitrah karena parak banar ya kalau sudah bulan Ramadan. Jadi kada salahnya kita tahu ilmu dasar barang dulu. Ya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Zakat fitrah. Kemudian diwajibkan fitrah atas tiap laki-laki dan perempuan. Termasuk kaya itu bencong jua ya kalau lah. Kalau ai lalakian aja jalan bebinian. Bencong pang guru tabuat lah, tabuat jua nintu. Yang memperdapati masa sebelum maghrib dan sesudahnya. Nah, titik ingkas itu. Jadi rumusnya tu ingkas itu dulu. Bila pian paham membahas kalimat tadi, itu insya Allah kawa memaham. Nah, jadi diwajibkan fitrah atas tiap laki-laki dan perempuan yang memperdapati masa maghrib dan sesudahnya. Sesudahnya di situ tulis sesudahnya maghrib. Nah, jaka bepolpen kawa pian menulis tu. Nah, jadi apabila urang itu menemui dua waktu, pertama sebelum maghrib hari raya, nang kedua sesudah maghrib hari raya, maka urang itu diwajibakan bazakat fitrah. Misalnya pang nang kaya ini contoh. Bila pian paham memaham tadi, kawa tu menjawab. Misalnya bayi lahir malam hari raya imbah maghrib, maka wajiblah bazakat fitrah? Ayo. Wajiblah? Siapa nang kawa menjawab nah? Ulun kawa minum dulu ya kalau, santai aja kita. Jadi bilanya bayi tuh lahir sesudah maghrib, apakah wajib bazakat fitrah kah, kada kah? Ayo, Guru Arif dapat kah? Ayo, Guru. Ayo. Kena anu alih kita mah adakan apa nih, panitia pang di sini, jadi harus paham dulu. Ayo, Guru Ibad dapat kah? Bayi lahir sesudah maghrib, wajiblah bazakat fitrah? Hah? Nah, ada nang madahkan wajib, ada nang kada, mana nang bujurnya nih? Boleh, ini ada gini pembahasannya kaya belum lagi. Nah, bagus tuh pertanyaannya. Inggih, bagus tuh. Kena ada kaya di situ. Nah, jadi apabila bayi lahir sesudah maghrib, maka itu kada wajib bajakat fitrah. Kanapa jadi kada wajib? Karena inya hanya menemui satu masa. Iih, satu masa sesudah maghrib aja. Sedangkan sebelum maghrib inya belum lahir lagi. Iya, berarti kada wajib bajakat fitrah. Misalnya pang kaya ini pulang nah lah. Bayi lahir sore jam 6 misalnya. Sebelum maghrib lahir sudahnya. Imbah itu, imbah maghrib tadi masih hidup lagi. Masih hidup. Rupanya kada panjang umurnya. Limbah isya sakalinya meninggal bayi tadi. Wajib kah kada kah bejakat fitrah? Hah? Nah, jadi bilanya menemui dua waktu berarti wajib bajakat fitrah. Nah, jelas kalo lah. Nah, jadi nyaman kita jadi panitia pina urang betakun kah? Ada jua ilmu dasar tuh. Ih, kada kawa di Google nih ini. Ih, gurunya kada kawa di Google. Nah, umpama pang contoh sebuting lagi lah. Urang tuha meninggal dunia sebelum maghrib. Sebelum maghrib, balum pang lagi azan. Apakah wajib kah bejakat fitrah kada kah? Kai, kai pina tegang nah. Apun? Kada wajib 100 kai. Ah, cara kai mantap. Kada rugi. Karena alasannya apa kai? Alasannya kenapa? Karena menemui satu waktu aja, sesudah maghrib kada menemui. Bah, kada rugi kai ini umur 73 tajam masih sidin. Anu apa, IQ sidin masih tajam. Alhamdulillah. Nah, paham tuh sudah tuh lah. Tuh titik di situ lah. Nah, jadi diwajibkan fitrah atas tiap laki-laki dan perempuan yang memperdapati masa sebelum maghrib dan sesudahnya maghrib pada malam hari raya fitrah. Titik di situ. Kemudian yang kedua, yang lebih daripada hajatnya dan hajat orang yang wajib atas belanja pada malam hari raya dan siangnya. Nah, jadi urang nang wajib bajakat fitrah tu urang nang balabihan. Amunnya inya kitis-kitisan jua hidup, misalnya bisi anak dua, bini seikung, kita seikung, baempat. Malam hari raya beduit 50 ribuannya. Bisi baras salitarannya. Berarti kiti-kitisan tah. Wajib lah inya bejakat fitrah? Kada wajib. Karena nang diwajibakan tu urang nang labihan, kawa makan di malam hari raya dan kawa makan di siang hari rayanya ada sagan belanja. Nah, jadi berarti inya tadi wajib dijakati. Berarti inya kada bejakat tu. Anu pang ja, mun dijual baju, oh, baju jangan dijual. Itu keperluan sudah baju. Selawar ada ya, aku bisi, jual lah selawar, jangan jua. Lemari pang ja, bolehlah dijual, kada usah dijual karena itu bahan keperluan. Kecuali lemarinya daripada amas ha. Ih, kawa ai dibetel-betel dulu. Tungkih ja kai. Nah, ya kah? Tu nang kedua ya kalo lah. Kemudian dan wajib pula atas seseorang memfitrahi orang yang wajib atasnya belanja seperti istrinya, dan anaknya yang belum balig. Nah, jadi seandainya kaini pang jar, sugih nang bini, nah kayapa caranya tu? Jadi nang bini lah baniat? Kada. Tatap haja nang baniat zakat fitrah itu nang laki, bininya sugih, kayapa caranya? Nang bini manjulungi duit. Nah, ini duit ka anu yang ai hagan ikam nukar baras hagan pian. Kena nang laki mampitrahi, maniatinya. Ini ada niatnya di bawah ni kan kalo. Nah, jadi nang laki maniati tu. Sahajaku, jar nang laki, mangaluarakan zakat fitrah pada diriku dan pada sakalian yang aku diwajibkan mambari nafkah pada mereka, fardu karena Allah Ta'ala. Nah, itu niatnya. Sebelumnya tu bataklid dulu. Nah, kaina kita membahas yang itu dulu ya kalo lah. Nah, jadi wajib seorang laki itu memfitrahi bini dan anak-anaknya. Tapi seandainya lakinya kada sugih, bininya nang sugih, ya bininya ai. Kayapa pang lagi? Seandainya kaya ini pang pulang, ada beisi tetangga pian miskin misalnya anak tujuh, makasian banar ya kalo lah. Iih. Jadi Haji Muhyar ai ada beduit. Nah, bolehlah Haji Muhyar manjakatiakan. Boleh, tapi menjulungi duitnya aja. Nah, jadi jar Haji Muhyar, ini nah duit sagan ikam, bini badua, anak ikam baanam, berarti lapan bungkus tu. Jakati ikam sorang. Nah, itu jadi kada papa jua tu. Ya kah? Nah, jadi kada papa, boleh aja tuh. Tapi jangan Haji Muhyar nang baniat. Tatap ai inya jua nang baniat tadi. Atau kita beisi dingsanak jauh, misalnya, ini nang jauh dingsanak. Kita tahu dingsanak kita tuh kada tapi beduit jua. Lalu ai kita telepon, "Dingsanak, oh wal, sudahkah bejakat fitrah?" Lalu jar dingsanak kita nang sakit tadi, "Ma, jangan handak bajakat fitrah," jarnya. "Sejampal bungul nah kada beduit malam hari raya nih." Nah, kaini aja jar kita lah. Anu, ni aku ai mawakilakan lah. Ih, aku nang mawakilakan ni, aku kujakatiakan fitrah ikam. Maka soh apabila kita sudah menghubungi inya. Tapi kalau kita diam-diam aja, langsung aja menjakati fitrah dingsanak kita nang jauh tadi, maka itu kada soh lagi. Sebab inya kada diberitahu lagi. Nah, jelas kah? Nah, insya Allah paham tu lah. Dan apabila anak kita yang sudah balig, nah itu disuruh inya baniat saurang. Ya kah? Misalnya nang kaya siapa nih, Haji Muhyar ya kalo? Ih, itu Guru Abdan kena contohnya. Nah, jadi Haji Muhyar anak tiga. Bini sikung ja pian lah. Bini sikung sidin, anak sidin tiga, berarti dua belum balig lah. Jaki balig lah dah. Nah, sudah balig dah. Oh, inggih, terima kasih. Nah, jadi ambil ai baras empat buting, empat buting baras hagan sidin, hagan bini sidin, lawan anak sidin dua nang belum balig. Lalu bataklid kena tu. Batuntung bataklid, hanyar pulang baniat jakat fitrah untuk dirinya dan keluarganya. Kaya itu caranya. Imbah itu si Jaki, jangan lagi pian maniati, suruh inya baniat saurangan. Karena inya sudah balig. Nah, lain nang kaya Guru Abdan, kan anak sidin seikung aja. Bini sidin pang berapa ikung? Seikung aja. Nah, ya kah? Nah, anak sidin kan belum balig. Jadi cukup Guru Abdan aja saurangan. Bataklid sidin, sahajaku bertaklid kepada Imam Ahmad bin Musa yang membolehkan membayar zakat satu di antara delapan golongan. Hanyar ai baniat pulang sidin. Sahajaku mengeluarkan zakat fitrah pada diriku dan pada sekalian yang aku diwajibkan memberi nafkah pada mereka, fardu karena Allah Ta'ala. Nah, kaya itu niatnya. Sebab sidin kadada jua bisi anak nang balig. Nah, jelaskah? Nah, insyaallah paham tu lah. Kemudian tarus lagi lah. Maka dikeluarkan fitrah itu bagi satu orang sagantang makanan yang beradat dimakannya tiap-tiap hari seperti beras bagi kita di sini, ya kalo? Dan segentang fitrah itu kira-kira 3 liter seperempat. Nah, jadi apa makanan pokok kita, itulah nang kita jakati. Kita di sini baras-baras, ada nang jagung, ya kalo, ada nang sagu. Mun jadi Mekah apa tuh? Gandum lah. Nah, gandum, nah, lain-lain tuh lah. Saapa? 3 liter seperempat. Mun handaknya balabih pang 3 liter setengah, boleh ja. Itu kalau hitungan balitar. Tapi kalau hitungan bakilo, 2 kilo setengah jakat fitrah tu. Mun handak diganapakan pang ja 3 kilo, bagus lagi. 3 kilo. Dan baras nang kita fitrahi itu minimal baras makanan kita. Misalnya kita baras nang haraga 15.000 makan nih, ya nang dijakati nang harga 15.000 jua. Jangan makan 15.000 nukar baras, dijakat fitrahi 10.000, nah jangan. Mun kawa lalangi lagi kada apa-apa jua. Iih. Nah, kemudian terus, nah, penting banar nih nah. Adapun waktunya itu, nah, ini penting lah. Bubuhan panatia, nah, ya kalo. Adapun waktunya itu mulai tenggelam matahari di malam hari raya fitrah sampai tenggelam matahari di hari raya. Titik. Hingga situ. Nah, jadi waktu kita bajakat fitrah itu, misal hari raya malam Rabu. Nah, jadi pas waktu magrib, nah itu waktu nang wajib tuh. Nah, itu mulainya sudah waktu nang wajib. Jadi memang harus, belum lagi kai tadi betakon, ya Allah, bujur sidin. Salambat-lambatnya, misalnya hari Rabu, hari raya, sore Rabu sebelum magrib, nah itu lambat, paling lambat sudah. Cuma itu sudah, mun kawa jangan sampai nang kaya itu. Jadi bilanya hari raya hari Rabu, selambat-lambatnya sore Rabu sebelum ajan magrib malam Kamis tuh, nah itu harus dijulung sudah. Itu selambat-lambatnya. Cuma ngini sudah termasuk melalaiakan banar sudah. Inggih, kada. Itu belum lagi. Anu, ini waktu nang paling lambat. Waktu nang paling lambat. Kena ada kena sini pulang. Jadi waktu nang paling lambat itu sore. Sore misalnya hari Rabu, hari Rabu hari raya, sore Rabu handak malam Kamis kalo, ajan kalo. Nah, bilanya ajan habis tuh waktunya tuh. Nah, jadi selambat-lambatnya sebelum ajan malam Kamis itu waktunya. Nah, kemudian dan yang afdalnya pada pagi-pagi hari, pada pagi hari raya sebelum pergi sembahyang, sembahyang Id. Nah, cuman yang afdalnya itu, ya kah? Jadi yang afdalnya sebelum, yang afdalnya tuh pada pagi-pagi hari raya sebelum pergi sembahyang Id. Cuma kita jarang kaya itu. Nah, waktunya terlalu singkat ja kai. Nang kebiasaan kita malam hari raya, ya kalo. Nah, nang kebiasaan mun handak ganal pahalanya malam hari raya itu ganal pahalanya. Jadi amun handak jua imbah sambahyang subuh sebelum Id, tapi itu waktunya mepet. Kalau pina kujuk sini, kujuk sana, habis am, habis waktu. Nah, itu nang dikhawatirakan tuh. Nah, terus pulanglah. Nah, minum dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa behinak dulu nah. Anu nih, parak kada kawa panjang lah. Kada kawa anu, harus parak banar nah. Bismillah. Oh iya kah? Kena ya kalo. Dan makruh, nah, nang makruh nah. Ya kah? Dan makruh mengeluarkannya zakat fitrah itu sesudah sembahyang Id. Nah, jadi jangan sampai mengeluarkan zakat fitrah itu sesudah sembahyang Id. Nah, jadi makanya bubuhan panitia nang di masigit-masigit, nang ada di langgar-langgar, itu nang kayapa caranya malam ngintu jua habisakan. Jangan sampai tasimpan di rumah pian misalnya. Sebab apabila mengeluarkan zakat imbah sembahyang hari raya, itu sudah hukumnya makruh dah. Jadi malam itu jua timbai aja habisakan. Amunnya kawa, ya malam itu tadi pang sudah ranai. Kalau pina pagi, kalau pina waktunya mepet kaya lah. Nah, itu pang nang ngalihnya. Nah, jadi imbah sembahyang Id itu makruh. Nah, dan haram apabila telah keluar waktunya. Nah, ini nang perlu tahu kita. Misalnya tadi hari raya hari Rabu. Sakalinya sore Rabu, malam Kamis, pas ajan magrib. Nah, maka itu haram sudah mengeluarkan. Tapi walaupun haram, tetap dikeluarkan zakat fitrahnya. Sebab sudah takaluar waktunya sudah. Nah, jadi umpama pian ditugasakan di langgar sini kena bagus tuh, banyak pahalanya ya kalo. Ditugasakan misalnya habisakan malam itu jua. Jangan sampai misalnya ampun acil Ijah misalnya lah. Kena aja aku menjulung pun acil Ijah nih. Iih, disimpani di rumah pian. Sakalinya pian hari raya hari Rabu, malam Kamis hanyar menjulung. Nah, maka berdosa kena panitia. Maka itu malam nang haram sudah habis waktunya. Nah, jadi jangan sampai, sebab panitia nang ada di langgar di masigit ini, ini bukan gugur kewajiban urang, balum lagi. Itu kita hanya sebagai membantu urang nang handak bajakat fitrah. Bukan bila sampai ka langgar sini sudah sampai, sudah gugur kewajiban, balum lagi. Nah, jadi jangan sampai hari raya hari Rabu, malam Kamis hanyar menjulung wadah Aci Ijah. Nah, iya am. Ini nang haram hukumnya, jadi pian nang berdosa, jadi awak lapah jadinya. Nah, bisa ini kan ulun memadahi ini nah. Kada tasalah kalo lah. Nah, kada tasalah ulun memadahi ini. Pian lapah jadi panitia, berdosa pulang. Nah, jadi jangan sampai wadah Aci Ijah tadi malam Kamis misalnya. Nah, mintu tuh. Ingatakan tuh lah, mudahan ai ingat tuh. Malam itu jua kaya maja lapahnya jadi panitia, nah kaya itu pang sudah. Hiih, kada kawa ai reseko sudah. Inggih. Nah, jadi jangan sampai kaya itulah. Dan apabila telah keluar waktunya atau malam itu tadi, hari raya hari Rabu, malam Kamis hanyar dijulung, dikumpulakan jakat fitrah urang tadi di rumah pian misalnya, hanyar dijulung. Apa jar Aci Ijah nih? Nih jakat pian ja. Nah, keluar waktu sudah jar Aci Ijah nih. Nah, hati-hati tai lah. Nah, keluar waktunya jika tidak ojor. Nah, mun ojor kada papa. Misalnya Amang Yanto ya kalo, lawas kada takuya Amang Yanto nah. Iih. Handak bajakat fitrah sidin lawan Aci Enor misalnya, iih. Iih. Kadada Aci Enor nih, datangi ke rumah Aci Enor. Kadada. Telepon ai Aci Enor, "Halo, Aci Enor, di mana pian nih? Ulun handak bajakat lawan fitrah lawan pian." Jar Aci Enor, "Ulun anu nih, pulang kampung Amang Yanto ai." "Oh, iya kah? Ini kayapa nih? Anu aja kada papa," jar Aci Enor di HP tadi. "Ulun tarimaakan ja jakat pian dulu. Simpaniakan aja di rumah pian." Ya, nah, itu kada papa. Walaupun tapamalam di wadah rumah Amang Yanto kada papa, karena sudah diterima oleh Aci Enor tadi. Jelas kah? Itu ojor ngarannya. Amun nang beistilah diganaakan, kadada jua mahubungi sidin, malamnya hanyar dijulung, nah itu haram hukumnya. Nah itu tuh lah. Nah, jadi bagus jua tahu kita ya kalo sedikit-sedikit barang. Nah, ini nang jar kai tadi nah. Dan harus boleh mengeluarkannya zakat fitrah itu dari mula-mula 1 Ramadan. Nah, boleh sudah kai. Tanggal 1 Ramadan, 2 Ramadan, terserah aja tuh. Boleh artinya harus nyaman ja urang nang puasa nang mamakan ja, nah itu boleh aja jua. Nah, kada papa itu, boleh aja kada papa. Tapi seandainya kita habis umur, seandainya habis umur tuh, sekalinya meninggal kita misalnya 1 Ramadan kita menjulung dah, itu dianggap sedekah biasa aja lagi, kada papa ai. Memang kada wajib jua kita ya kalo. Cuma sudah bedahulu, jaka bahasa kita tuh bedahulu. Kada jadi masalah. Kemudian cara-cara membagi zakat ada delapan golongan. Insya Allah minggu nang akan datang pulang ya kalo. Siapa-siapa nang dapat, jadi kada bingung lagi kita ke mana-mana menjulung, jadi kada. Insya Allah tuh. Ini kita berterima kasih banar Haji Muhyar nah. Sidin mencetakakan. Munnya bahasa Arab, bahanu kita ada nang bisa, ada nang kada. Nah, ya kah mun kaya ini, alhamdulillah, biar nyaman di rumah handak baniat. Nah, tahu sudah. Insya Allah kena delapan macam nang menerima zakat tadi. Insya Allah minggu nang akan datang pulang. Ini ja nang dapat ulun sampaiakan. Ampun maaf segala kekurangan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.